non, pauvre spectre, non! Oh, des tables de ma mémoire. Je chasserai tous les futiles souvenirs, tous les dires des livres. Et seul vivra ton commandement dans ce cerveau détraqué, oui, par le ciel! Par le ciel! Mon Seigneur, que le ciel me protège! Ainsi soit-il. Ah! Eh bien, mon noble seigneur, quelle nouvelle? Prodigieuse. Mon cher seigneur, dites-les-nous. Non, non, vous iriez les redire. Non, monseigneur. Pas moi, par Dieu, mon seigneur. Et moi non plus, monseigneur. Eh bien, mais quand dites-vous? Mais quel cœur eût pensé cela? Mais vous tiendrez le secret. Oui, mon seigneur, devant Dieu. Oui, mais jurez-le. Sur ma foi, je ne dirai rien. Et moi non plus, monseigneur. Jurez sur mon épée. Nous avons déjà juré, monseigneur. Non, non, sur mon épée, jurez-le. Dites-nous comment, mon seigneur. Ce que vous avez vu. Non jamais parlé sur mon épée, jurez-le. Jurez sur son épée. Ah, calme-toi, esprit tourmenté, calme-toi. Par le jour et la nuit, que vous arrive-t-il, mon seigneur? Il y a plus de choses, Horatio, sur la terre et dans le ciel, que votre philosophie n'en rêve. Mais venez, là. Et ici, comme tout à l'heure, par la grâce qui nous assiste, que jamais, si étrange, si singulière soit ma conduite, car il se peut que je juge bon d'endosser le manteau de la folie. Que jamais vous n'alliez alors, jamais raconter que vous savez quelque chose sur moi. Jurez cela. Allez, jurez. Et maintenant, mes amis, je m'en remets à vous et tout ce qu'un pauvre homme, tel qu'Hamlet, pourra vous témoigner d'amitié et d'amour. Vous l'aurez. Dieu aidant. Le temps est hors de ses gonds. Oh, sort maudit, qui veut que je sois né pour le réaccorder. Allons, rentrons ensemble. Allez, venez, allez. Ophélie? Monseigneur, Que s'est-il passé? j'ai été si effrayée. Par quoi, au nom du ciel? Monseigneur, j'étais dans ma chambre quand Monseigneur Hamlet, boueux, pâle comme son linge, les genoux qui s'entrechoquaient et la mine pitoyable se jette devant moi. Fou par amour pour toi? Que t'a-t-il dit? Il m'a
pris par le poignet et m'a serré fort comme ceci. Il m'a regardé au visage aussi fixement que s'il eût voulu me peindre. Il est longtemps demeuré comme cela. Puis, à la fin, il a poussé un soupir si profond qu'il semblait qu'il dût faire éclater son corps et mettre fin à ses jours. C'est le dire même de l'amour qui se détruit par sa propre violence. Voyons, lui as-tu parlé avec dureté récemment? Non, monseigneur, mais selon vos ordres, j'ai repoussé ces lettres et j'ai refusé de les voir. C'est cela qui l'a rendu fou. Viens, allons chez le roi. Il faut qu'il sache tout. Car serrer cet amour causerait plus de peine que de ne le révéler nous vaudra de haine. Allons, Ophélie, viens. Salut, cher Rosenkrantz. Vous avez entendu parler de la métamorphose d'Hamlet? Eh bien, le mot, puisque son apparence et son être ne sont plus ce qu'ils ont été. Quelles sont les raisons qui peuvent le conduire à devenir aussi étranger à lui-même? N'en ai pas idée. C'est pour ça que je vous demande de rester à la cour encore quelque temps pour découvrir ce mal qui l'affecte tant. Je suis à vos ordres, monseigneur. Cette visite vous vaudra les remerciements d'un roi. Merci, Rosenkrantz. Merci. Et je vous en supplie, allez tout de suite rendre visite à mon fils. Hélas, si changé. Monseigneur! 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 Monseigneur, oh, mon suzerain, et vous, madame? Soyez assurés qu'à mon très grand roi, comme à mon Dieu, je voue d'un même élan mon service et mon arme. Et je crois bien que j'ai trouvé la cause des bizarreries d'Hamlet. Il me dit, ma chère Gertrude, qu'il a trouvé la cause du dérangement de votre fils. Je crains que ce ne soit que la plus probable. Son père mort, notre mariage trop rapide. Oh, mon suzerain, et vous, madame, recherchez ce qu'est la majesté ou le devoir. Pourquoi le jour est jour, la nuit, le temps, Plus ce de serait matière. gaspiller le jour, la nuit et le temps. Moins d'art. Je n'y mets au connard, madame. J'ai une fille. Je l'ai, tant qu'elle est mienne. Qui, par devoir d'obéissance, m'a montré tout ceci. Méditez. Concluez. À l'idole de mon âme, à la divine, à la bénissime Ophélie. Voilà qui est mal dit. C'est un vilain mot. Bellissime est un vilain mot. Voyons, écoutez. Dans la blancheur esquisse de ton sein, passons. Un instant, Tu lui as madame. écrit cela. Un instant, madame. Je ne vous cacherai rien. Je ne vous cacherai rien. Doute que les étoiles soient du feu. Doute que le soleil se meuve. Doute de la vérité même. Ne doute pas que je t'aime. Oh, toi qui vaux mieux que tout, n'en doute pas. Au revoir. C'est ça. Au revoir. Voilà ce que ma fille obéissante
m'a montré. Pensez-vous que ce soit cela? C'est possible. Et Et même probable. Comment nous en assurer? Vous savez qu'il marche parfois pendant des heures dans le vestibule. C'est sa coutume, en effet. Dans un de ces moments-là, je jette sur lui ma fille. Et vous et moi, nous observons la rencontre. Mais regardez-le qui vient en lisant tristement. Le pauvre. Éloignez-vous, je vous prie. Éloignez-vous. Et sur le champ, je m'en vais l'accoster. Mon bon seigneur Hamlet, comment allez-vous? Je vais bien, merci. Me reconnaissez-vous, mon seigneur? Mais parfaitement. Vous êtes un maquereau. Certes non, mon seigneur. Alors, je voudrais au moins que vous soyez honnête. Honnête, mon seigneur? Eh oui, monsieur. Un honnête homme, au train où l'on va le monde, on en trouve 1 sur 10 000. C'est bien vrai, mon seigneur. Vous avez une fille? Oui, mon seigneur. Qu'elle n'aille pas au soleil. Concevoir est une bénédiction, mon ami. Mais veillez à la façon dont votre fille peut concevoir. Ma fille, toujours ma fille. Pourtant, il ne m'a pas reconnu d'abord. Il m'a pris pour un maquereau. Je vais lui parler encore. Mon vénéré seigneur, que lisez-vous? Oh, des mots, mais des mots calomnieux. Car ce railleur prétend que les vieillards ont des barbes grises et un visage ridé, que leurs yeux sécrètent une résine pâteuse et de la gomme de prunier, qu'ils ont une abondante pénurie d'esprit en même temps que les jambes faibles. Non, toute chose, monsieur, dont je suis fortement et profondément convaincu, mais que je trouve malhonnête de coucher ainsi par écrit. Car un jour, monsieur, vous serez aussi vieux que je le suis. De la folie, mais qui ne manque pas de méthode. Je vais le laisser et préparer sa rencontre avec ma fille. Mon vénéré seigneur, je prends très humblement congé de vous. Oh, mais vous ne pourriez rien prendre, monsieur, dont je ne sois plus avide de me défaire. Portez-vous bien, mon seigneur. Détestable vieux imbécile. Vous cherchez mon seigneur Hamlet? Il est ici. Dieu vous garde, monsieur. Mon seigneur bien-aimé. Oh, mon cher Rosenkrantz, comment allez-vous? Comme un médiocre fils de la terre. Sur le bonnet de la fortune, je ne suis pas le plus haut neuf. Oh, mais non plus la semelle de ses souliers, hein? Non, pas davantage, monsieur. Alors, c'est que vous êtes du côté de sa ceinture, ou disons au nombril de ses faveurs. Eh oui, je suis de ses intimes. Et dans ses parties intimes. Hein? C'est bien vrai, la fortune est une putain. Alors, quelle nouvelle? Rien, monseigneur. Sauf que le monde est devenu honnête. Oh. Il faut donc que le jugement dernier soit proche. Mais non, c'est une fausse nouvelle. Tiens, si nous allions à la cour, car sur ma foi, je suis incapable de raisonner. Je suis à vos ordres, monseigneur. Oh, mais surtout pas. Je ne veux pas vous confondre avec le reste de mes gens.
car, pour tout vous dire, je suis atrocement entouré! Mais, par notre vieille amitié, et que venez-vous faire à Elsonneur? Venir vous voir, et rien d'autre, monseigneur. Oh, gueux comme je suis. Bon, je suis pauvre, monsieur, même en merci, mais je vous remercie quand même. Mais, un merci d'un demi-penny, c'est trop vous payer, mon ami. Ne vous a-t-on pas appelé? Êtes-vous venu de vous-même en visite spontanée? Allez, soyez franc, parlez! Mais que pourrais-je vous dire, monseigneur? N'importe quoi sauf la vérité. On vous a fait venir, cela se trahit sur votre visage. À quelle fin, monseigneur? Ah bah ça, c'est ce qu'il faut que vous m'appreniez. Oh, je vous en conjure. Dites-moi honnêtement et sans détour si l'on vous a fait venir ou non. J'ai l'œil sur vous. Si vous m'aimez, ne me cachez rien. On m'a fait venir, monseigneur. Ah ben je vais vous dire pourquoi. Hein? Ainsi, je préviendrai votre aveu. J'ai, depuis peu... Pourquoi? Je n'en sais rien. J'ai perdu toute ma gaieté. Et de fait, mon humeur est si désolée que cet admirable édifice, la terre, me semble un promontoire stérile. Quel chef-d'œuvre que l'homme! Comme il est noble dans sa raison, infini dans ses facultés, la merveille de l'univers, le parangon de tout ce qui vit, et pourtant, que vaut à mes yeux cette quintessence de poussière? L'homme n'a pas de charme pour moi, non. Et la femme non plus. Bien que votre sourire semble insinuer le contraire. Je pensais, monseigneur, que si vous ne trouvez à l'homme aucun charme, les comédiens vont faire carême chez vous. Des comédiens? Et ils vont venir justement pour vous proposer leur service. Celui qui joue le roi sera le bienvenu. Oh, quels sont ces comédiens? Ceux-là même qui avaient tant de charme pour vous. Les tragédiens de la cité. Voici les comédiens. Monseigneur! Ah, monseigneur! Monseigneur! Monseigneur, j'ai une nouvelle à vous apprendre! Monseigneur, j'ai une nouvelle à vous apprendre! Les acteurs viennent d'arriver, monseigneur! Taratata! Les meilleurs acteurs qui sont au monde! Taratata! Comédie, tragédie, pastorale, drame historique, tragédie, comico-pastorale et comique! Ah, mais taisez-vous! Ah, monseigneur! Et regardez, voici qui va permettre d'abréger. Vous êtes les bienvenus, mes amis. Bienvenue. Monseigneur, faites en sorte que les comédiens soient bien logés, vous m'entendez? Que l'on ait pour eux tous les égards, car ils sont l'abrégé, la chronique concise de l'époque. Je les traiterai selon leur mérite, monseigneur. Beaucoup mieux, mon ami, par le corps du Christ! Si l'on traite chacun selon son mérite, qui pourra échapper au fouet?
Traitez-les selon votre honneur, votre dignité. Et moins ils le mériteront, et plus vos bontés seront méritoires. Conduisez-les. Allez, messieurs. Suivez-le, mes amis. Vous jouerez pour nous ce soir. Écoute-moi, mon vieil ami. Pouvez-vous jouer le meurtre de Gonzague? Oui, monseigneur. Très bien. Et pourriez-vous, au besoin, étudier 12 à 16 vers que j'écrirai? Oui, monseigneur. Parfait. Alors, suivez ce seigneur et surtout, gardez-vous de vous en moquer, hein. Allez, à ce soir, mes amis. Me voici seul. Oh, quel valet je suis! Quel ignoble esclave! Moi, le tendre fils d'un père assassiné. Moi que ciel et enfer poussent à se venger. Je déballe mon cœur avec des mots orduriers bons pour une putain, mais reprends-toi, mon esprit! J'ai entendu dire que certains criminels furent au théâtre, si fortement émus par l'art de la pièce qu'ils ont crié leurs méfaits sur le champ. Car le meurtre, bien que sans langue, peut parler par des bouches miraculeuses. Je vais faire jouer à ces acteurs devant mon oncle une scène évoquant le meurtre de mon père, et je l'observerai, je le sonderai s'il tressaille. Je sais bien ce que je ferai. Le théâtre est le piège où je prendrai la conscience du roi. Et ne pouvez-vous pas, par des mots habiles, lui faire dire pourquoi la folie se fout si dangereusement cet instant de sa vie qu'on voudrait paisible? Il avoue bien qu'il se sent dérangé. Mais pour quelle raison, il se refuse à le dire. Vous a-t-il bien accueilli? En parfait gentilhomme. L'avez-vous incité à se divertir? Madame, le hasard a voulu qu'en chemin, nous ayons dépassé des comédiens. Et je crois bien qu'ils ont reçu l'ordre de jouer devant lui ce soir. Exactement. Et il m'a supplié d'engager vos majestés à assister au spectacle. De tout mon cœur, oh, cela me plaît beaucoup de le voir ainsi disposé. Encouragez-le dans cette voie, faites croître son goût de ses plaisirs. Mais laissez-nous, Gertrude. Nous avons agi de façon à ce qu'Hamlet vienne ici, où il se trouvera en face d'Ophélie. Je vais vous obéir, mais... Sachez, Ophélie, combien je voudrais que votre honnête beauté soit l'heureuse cause du désarroi d'Hamlet, car j'ai grand espoir que vos vertus le rendraient à lui-même, pour votre honneur à tous deux. Je le souhaite, madame. Ophélie, promène-toi ici. Sire, avec votre accord, nous allons prendre place. Ophélie, donne un air naturel à ta solitude. Ah, je l'entends qui vient. Retirons-nous, monseigneur. Être ou ne pas être, c'est la question.
Est-il plus noble pour une âme de souffrir les flèches et les coups d'une atroce fortune? Ou de prendre les armes, d'y mettre fin? Mourir, dormir, dormir, rêver peut-être. C'est la pensée qui fait que le malheur a si longue vie. L'outrage de l'orgueil, l'angoisse dans l'amour bafoué et les vexations que le mérite doit souffrir des êtres vils, alors qu'il peut se donner la mort d'un simple coup de poignard. Si la terreur de quelque chose, après la mort, ce pays inconnu, dont nul voyageur n'a repassé la frontière, ne troublait notre dessein, nous faisons préférer les mots que nous avons à d'autres obscurs. Ainsi, la réflexion fait de nous tous des lâches, et les natives couleurs de la décision passent dans la pâleur de la pensée, et des projets d'une haute volée sur cette idée se brillent. Ils y viennent perdre leur nom même d'action. Allons. Allons. Hamlet, calme, Hamlet. Allons. La belle Ophélie. Nymphe, dans tes prières, souviens-toi de tous mes péchés. Mon cher Seigneur, comment va votre grâce après tant de jours? Oh, je vous remercie humblement. Bien, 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 bien. Monseigneur, j'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps je voulais vous rendre. Recevez-les, je vous prie. Moi? Non. Non. Je ne vous ai jamais rien donné. Mais si, mon cher Seigneur, vous le savez bien. Et vous aviez des mots d'un souffle si doux que ces choses m'étaient précieuses. Mais ce parfum perdu, reprenez-les, s'il vous plaît. Êtes-vous vertueuse? Monseigneur, êtes-vous belle? que votre seigneurie veut-elle dire? Que si vous êtes vertueuse, et que si vous êtes belle, votre vertu devrait se tenir à l'écart de votre beauté. La beauté pourrait-elle avoir une meilleure compagne que la vertu, monseigneur? Oh, certes oui, car le pouvoir de la vertu fera de la beauté une maquerelle, bien avant que la force de la vertu ne façonne à sa ressemblance la beauté. Ce fut un paradoxe, autrefois. Mais le temps en a fait la preuve. Je vous ai vraiment aimé. Il est vrai, monseigneur, que vous me l'avez fait croire. Mais vous n'auriez pas dû me croire. Non, car la vertu ne se grève jamais sur nos vieilles souches au point d'en chasser l'ancienne scène. Je ne vous aimais pas. Je fus d'autant plus trompée.
Va-t'en dans un couvent. Pourquoi procréerais-tu des pécheurs? Je suis moi-même honnête, ou à peu près. Et pourtant, je pourrais m'accuser de choses telles qu'il vaudrait mieux que ma mère ne m'ait pas conçu. Je suis très orgueilleux. Je suis vindicatif. Je suis très ambitieux. Et voilà plus de méfaits que je n'ai de pensée pour les méditer, d'imagination pour les concevoir, de temps pour les mettre en œuvre. Des êtres de ma sorte rampant entre ciel et terre. À quoi bon, nous sommes de vraies ordures tous. Ne te fie à aucun de nous. Où est ton père? À la maison, monseigneur. Boucle-le à double tour, qu'il ne fasse pas de sottises ailleurs que dans ta maison. Secourez-le, supplément. Si tu te maries, je veux te donner pour dot cette peste. Que serais-tu aussi chaste que la glace, aussi pure que la neige? Tu n'échapperas pas à la calomnie, ou si tu tiens absolument au mariage, épouse un sot, car les sages savent trop bien quelle sorte de monstre vous faites de... Allez, Ophélie, m'entends-tu? Va-t'en, va-t'en, va-t'en dans un couvent. Dieu Clément, ô puissance du ciel! J'ai aussi entendu parler, et bien trop, de vos barbouillages. Mais Dieu vous a donné un visage, et vous vous en faites un autre. Vous êtes impudique sous une feinte candeur. Allez, mon amour, c'est fini pour moi. Qu'il n'y ait plus de mariage. Voilà ce que je dis. Ceux qui sont déjà mariés, qu'ils vivent tous, sauf un. Allez, Ophélie, va-t'en, dans un couvent. Allez, va-t'en. Hélas, quelle âme noble voici détruite. Les manières d'un prince, le modèle de l'élégance.